Moni mpingo wa Ambuye. Ndikuthokoza Mulungu makamaka chifukwa choti watilola. Ndikudziwa kuti taphunzira maphunziro ndithu angapo kuyambira mmawa kufikira nthawi ino. Mu nthawi imeneyi tipitirizanso makamaka kuonapo pa phunziro lokhudza banja. Ndikudziwa anthu ena mwina muli ndi malingaliro oti ndiphunzitsa nkhani ya banja mwa mtundu wina. Sindili pano lero kupereka konda ine wa banja, koma ndili pano kungophunzitsa za banja mmene Mulungu analembera mu malemba. Tikamakamba nkhani ya banja sikuti ndi phunziro lovuta kwambiri ayi. Koma nthawi zina limavuta makamaka chifukwa chonena kuti ifeyo tinaumitsa mitima yathu. Pophunzira nkhani ya banja nthawi zambiri timagwiritsa ntchito buku limeneli limene Yesu Khristu anafotokozaponso kwambiri nkhani ya banja. Tione mu buku la Mateyu chapter 19 koma tiyambira kuwerenga verse yake ya 8. Mateyu chapter 19 verse yake ya 8. Mateyu chapter 19 verse yake ya 8. Welengani. 8 ndikale ndipo akulankhula motere. Iye amene ananena kwa iwo, chifukwa cha kuuma mtima wanu, onse anakulolezani kuchotsa akazi anu, koma pachiyambi sikunakhale chomwecho. Zikomo kwambiri. Apo pati kamaona nkhani ya banja akuti kuchiyambi sizinali chomwecho ayi. Koma chifukwa cha kuuma mtima kwanu Mose analola kuti zitero. Ndiye chavuta kwambiri ndi kuuma kwa mtima koma pachiyambi sizinali motero. Mutu wa msonkhano uno ndiko funafunani njira zakale. Njira zakalezo ndiko kupitanso kuchiyambi, kodi kuchiyambi kunali zotani. Tikamaona nkhani ya banja kuchiyambi sinali nkhani yovuta ayi. Sikuti Adamu ndi Mulungu ankakhala kukambirana pansi, kukhala pansi nkumakambirana onena kuti kodi banja loyenera likhale motani. Koma anangomvera chimene Mulungu anafotokoza. Ndiye poti verse imeneyi yatchulapo kuchiyambi, tizabwereranso ku verse imeneyi koma tiye tipite kuchiyambi kodi tikamve zinali motani. Genesis chapter 2 verse 18. Genesis chapter 2 verse yake ya 18. Genesis chapter 2 verse yake 18. Yeah. Akulankhula motere. Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira womutsatirira iye. Verse 19. Verse 18 mbwerezenso. Verse 18 akulankhula motere. Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, Yeah. ndidzamupangira womutsatirira iye. Ndipo Yehova Mulungu anawumba nthaka zamoyo zonse zamthengo. Okay, imani pomwe pakufotokoza kuti Mulungu analankhula mawu kunena kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha. Mulungu ndi amene anaona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha. Mulungu ponena kuti anaona kuti sikunali kwabwino kuti munthu akhale yekha, munthu amene akumfotokoza apayu ndiye Adamu. Ndiye tikamawu ena onena kuti Adamu amatanthauza kunena kuti munthu. Sikunali kwabwino kuti Adamu iyi akhale yekha, ndipo Mulungu anaganiza kuti ndidzamupangira womutsangatira iye. Ndiye mmene tanenera unena kuti Mulungu anamuona munthu ameneyo sikuti kanali kamwana ayi. Adamu pamene Mulungu amamulenga sikuti anamulenga kuti ndi kamwana,
koma anamulenga ndithu ali ndithu wamkulu msinkhu. Ndipo pomuona anaona kuti munthu yakusungulumwa. Tidziwe kuti kunali zinthu zosiyana-siyana zimene zinaliko pa nthawi imeneyi, koma zinthu zimenezo Mulungu anaonabe kuti munthu amasowekera munthu mnzake, ndipo ananena kuti tidzamupangira iye womuthangatira. Maonena kuti wothangatira ndi munthu amene amathandizira, amayenera kumuthandizira zakuthupi komanso zakuuzimu. Ndi zimene amayenera kuti munthu athandiziridwe kapena Adamu athandiziridwe. Ndipo tikamapitiriza kuona mu Genesis chapter 2 yemweyo, makamaka tikamawerenga mu verse yake ya 21, tiwerenge verse imeneyo. Mu verse yake ya 21, yeah. Koma Yehova Mulungu anamugonetsa Adamu tulo lalikulu, ndipo anagona. Ndipo anatengako nthiti yake imodzi, natsekapo ndi mnofu lopake. Zikomo kwambiri. Akuti pomupanga mkazi imene anachita Mulungu, akuti anamugonetsa Adamu tulo tatikulu. Ndipo atamugonetsa tulo, akuti anatengako nthiti yake, namupanga ndani? Napanga mkazi. Tikamaona kuti Mulungu akuti anatenga nthiti, sanatenge fupa la kumutu, ayi. Sanatenge fupa la kuphazi, ayi, koma kuti anatenga nthiti. Chifukwa chani anatenga nthiti? Ndiye kuti Mulungu samafuna kunena kuti mkazi akapangidwa azakhale kunena kuti mwamuna akhale wamphamvu kwambiri kuposa mkazi, ayi, koma kuti ndi wofanana naye. Ndimene zinalili pachiyambi. Sikuti anatenga fupa la kumutu kapena la kuphazi, koma anatenga nthiti. Akuti anatenga nthiti yake nampangira mkazi ameneyo. Mupitirize pa verse yake ya 22 akunena kuti chani? Mu verse ya 22, yeah. Ndipo nthitiyo anayiyotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga mkazi, yeah. Ndipo ananka naye kwa Adamu. Okay, akunena kuti atapanga nthitiyo, atapanga mkazi, akuti anatenga nanka naye kwa Adamu. Ndipo Adamu uyu tsopano ndi analankhula mawu kunena kuti ili ndilo fupa la mafupa anga komanso mnofu wa mnofu wanga. Chimene tikuona pamenepa kunena kuti Mulungu akumupanga mkazi, waona kunena kuti sikwabwino kuti mwamuna akhaleka, sikwabwino kuti Adamu akhaleka. Ndidzamupangira iye munthu womuthangatira. Womuthangatira akupanga mkazi, sakupanga mwamuna mnzake, ayi, koma anapanga munthu wa mkazi. Ngati mkaziyo anapangidwa kuchoka kwa Adamu, ndiye kuti mkazi yunso ndi munthu. Pali anthu ena amaphunzitsa kunena kuti mkazi si munthu, ayi, ameneyo amalakwitsa. Chifukwa ngati mkazi anapangidwa kuchokera kwa Adamu, ndiye kuti mkazi yonso ndi munthu. Mkazi si chinthu, koma mkazi nayenso ndi munthu. Ndipo akuti munthu ameneyu anapangidwa cholinga chonena kuti amuthandizire mwamuna. Osati akhale unena kuti wolamulira mwamuna, ayi, koma ndi munthu wofanana naye. Mmene tikuonera mavesi ndithu amenewo. Mupitirize kuwerenga mpaka na vesi ya 24. Verse 23, yeah. Ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndi fupa la mafupa anga, yeah. ndi mnofu wa mnofu wanga. yeah. Ndipo adzatchedwa mkazi, chifukwa anamtenga mwa mwamuna. Zikomo kwambiri, pitirizani. Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amayi wake, nadzadziphatika kwa mkazi wake, ndipo adzakhala thupi limodzi. Zikomo kwambiri. Akupitiriza kunena kuti mkazi uja atapangidwa, akuti mkaziyo amayenera kutchedwa kuti mkazi, chifukwa chonena kuti anachokera kwa mwamuna. Pa chizungu pali mawu onena kuti man komanso woman.
tikamaona kuti maonera kuti woman muchizungu ndiye kuti ndi mkazi, mumaonera kuti woman muli maonera kuti man mmenemo, kutanthauza kunena kuti mkaziyo ndi mwamunayo ndi chinthu chingati, ndi anthu amodzi, ndipo mkaziyo akuchokera kwa mwamuna, ndi zimene akufotokoza pamenepa. Ndipo malemba amene akutsimikizira kunena kuti ndipo akuti awiriwa, akuti uyu adzasiya makolo ake, uyunso nadzasiya makolo ake, nadzaphatikana onse awiri nakhala thupi limodzi. Anafotokozera kale mphunzitsi pa nkhani yakuphatikana. Nthawi zina amanena kuti umakhala ngati wapaka guluwu, ukapaka guluwu pa chinthu ndiye kuti chinthu chija ukachiyika pamodzi guluwu jasachokayi until chinthu chija chiphwanyike ndithu. Ndi zimene amatanthauza anthu akakwatirana, banja limayenera kunena kuti lidzathe mpaka na imfa, osati paka nthawi kochepayi. Ndiye limene linali dongosolo ndithu la banja, kutanthauza kuti Mulungu sanafune kunena kuti banja likhale la kanthawi kochepa, koma banja limayenera kukhala ndithu kwamuyaya. Koma pali anthu ena masiku ano banja akungofuna kuti likhale la masiku ochepa, koma chimene sichinali chikonzero cha Mulungu. Mulungu amafuna kunena kuti chimene iye Mulungu wachijoyina pamodzi, kapena wachilumikiza pamodzi, kapena wachiphatika pamodzi, pasakhale wolekanitsa. Ndi anthu ambiri panopa akulekanitsa mabanja makamaka chifukwa choti mwina munthu wina wakwatira mwina wa mtundu wina amene si wa mtundu wake. Anthu amanena kuti banja limene silingakhale, banja limene lilitha. Anaphunzitsaponso pano nthawi zina mabanja ena amatha chifukwa chonena kuti pamakhala anthu ena amanena kuti poti mbanja mulibe ana, iweyo tangochoka papa ukakwatire kwina kuti ukapezeko chani, ukapezeko ana. Koma dongosolo la Mulungu pa nkhani ya banja sinali motero ayi. Chimene Mulungu wachilumikiza kuti chikhale pamodzi, chimene Mulungu wachiphatika. Ndipo panali pamene Yesu anathawa amenewa, anachokera ku Galileya nadza ku malire a Yudeya akutsidya lija la Yorodani. Ndipo makamu akulu anthu anamutsata, ndipo iye anawachiritsa kumeneko. Ndipo Afarisi anadza kwa iye namuyesa nanena, kodi nkuloledwa kuti munthu achotse mkazi wake pa chifukwa chiliyonse? Okay, zikomo kwambiri. Mupitiriza kuwerenga. Pamenepo tikuona onena kuti Yesu tikudziwa pamene anali pa dziko lapansi anaphunzitsa anthu osiyanasiyana. Ndipo pamenepo tikuona kuti amachiritsanso pamene iye amaphunzitsa. Ndipo Afarisi anadza kwa iye momuyesa. Anamuyesa kuti chani? Kodi nkololeka munthu kuchotsa mkazi pa chifukwa china chilichonse? Amenewa anali Afarisi. Ndipo Afarisi amenewa anali ndi masukulu awo amene amaphunzirako zinthu makamaka za uzimu. Ifenso pakali pano tili ndi masukulu osiyanasiyana amene timaphunzirako zinthu zokhudza uzimu. Ndiye panali sukulu ina yotchedwa ku Hillel kumene anthu akaphunzira, komanso Afarisi amene amaphunzira ku sukulu imeneyi ankakhulupirira kuti utha kuchotsa mkazi pa chifukwa china chilichonse. Iwo ankakhulupirira zimenezo. Chimodzimodzi zimene palili pano anthu kuli masukulu osiyanasiyana a Baibulo amakhulupiriranso kunena kuti utha kuchotsa mkazi pa chifukwa china chilichonse. Afarisi nawonso anali ndi masukulu awo amene ankakhulupirira zimenezi. Komanso kunali sukulu ina imene imatchedwa ya Shamai imene inkaphunzitsa kuti banja litha kutha pokhapokha ngati wina wachita chigololo. Ndiye kuti pali masukulu awiri osiyana. Sukulu ina yunena kuti ungathe kuchotsa mkazi pa chifukwa china chilichonse, koma ina yunena kuti ungathe kuchotsa mkazi pokhapokha mkaziyo kapena mwamunayo wachita chani, wachita chigololo. Ndiye tiye ndipitirize kuwerenga pa vesi imene makamaka pamene tupitiriza vesi ya 4. Vesi ya 4 akupitiriza kunena motere. Ndipo iye anamuyankha nati, kodi simunawerenga kuti iye amene adalenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Zikomo kwambiri, mupitirizabe.
pamene anamuyesa Yesu Afarisi, nthawi zina anthu feti mafusana mafunso oyesana ndithu. Ndipo Afarisiwa anafunsanso funso lomuyesa Yesu. Ndipo Yesu akuti anayankha kunena kuti, kodi simunawerenga, kodi inuyo simunawerenga kuti iye amene adalenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Kodi iwo sanawerenga? Iwo amadziwa ndithu. Chifukwa chake pali anthu ena amene amakhulupirira kunena kuti ungati kuchotsa mkazi pa chifukwa chonena kuti wachita chigololo. Panali anthu ena amene amanena kuti ayi ukuyenera kuchotsa mkazi pa chifukwa chilichonse chimene iwe wafuna. Kaya mkaziyo sakuphika bwino, kaya mkazi ameneyo mwina unamugwira kaya ndi mankhwala amafuna kukupha utamuchotsa. Kaya panali chifukwa chotani iwe chimene wafuna iweyo ndiye kuti utamuchotsa. Koma Yesu Khristu amfotokoza kunena kuti kodi pachiyambi inuyo simunawerenga kuti Mulungu atalenga anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Ndiye kuti analenga anthu angati? Ndiye kuti anali anthu awiri, mwamuna komanso mkazi. Sanalenge amuna awiri ndi mkazi mmodzi, kapena akazi awiri ndi mwamuna mmodzi ayi, koma kuti analenga mwamuna ndi chani? Ndi mkazi. Chimenecho chikuonetsa kunena kuti mitala pamene Mulungu anapangira pachiyambi ndiye kuti kunalibe mitala ayi. Mitala ndi zimene ifeyo tafuna kuuma kwa mtima kwathu, koma pachiyambi sizinali motero ayi. Tembi tipitize kuwerenga pa vesi ameneyo, vesi ya 5. Vesi ya 5 nari chifukwa chenshi mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwa adzakhala thupi limodzi. Akuti nati chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate ndi amake nadzaphatikana. Pachizungu anena kuti zimakhala ngati kulumikizana, kuti mwapaka gulu mene nafotokozera muja. Akuti zimenezo zikachitika akuti awiriwo amakhala thupi lingati? Thupi limodzi. Mwamuna ndi mkazi ndi amene amakhala thupi limodzi. Ndiye kuti anthu awiri, osati anthu atatu kapena 4 kapena 5 ayi, koma mwamuna ndi mkazi ndiye kuti ndi amene amapanga thupi limodzi. Ndiye kuti awiri osakhalanso awiri, koma amakhala munthu ngati? Munthu mmodzi. Chifukwa chake pakali pano anthu ena timanena kuti amisa ndi amisizi. Ndiye kuti anthu amenewa ndiye kuti apanga kukhala munthu mmodzi, osati ndi anthu awiri tsopano ayi, koma ndiye kuti apanga thupi limodzi. Mvesi ya 6 anapitirizanso kufotokoza pamenepo. Mvesi ya 6 ananena kuti chani? Chotero kuti sali awiri koma thupi limodzi. Vesi 7. Vesi ya 7 iwo ananena kwa iye, nanga chifukwa ninji Mose anakula kupatsa kalata yachilekaniro ndi kumchotsa? Okay, pitizani. Iye ananena kwa iwo, chifukwa chakuuma mtima wanu Mose anakulolezani kuchotsa akazi anu, koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. Akuti iwo analankhula mawu pamenepo kunena kuti nanga chifukwa ninji Mose analamula kupatsa kalata yachilekaniro ndi kumuchotsa ndani? Ndi kumuchotsa mkazi. Iwo mawu amene akugwiritsa ntchito pamenepo akunena kuti bwanji Mose analamulira kuti nzabwino kupereka kalata yachilekaniro, kapena kunena kuti kalata ya divorce. Akunena kuti Mose analamulira moteromo. Kwa vesi ya 8 tikuwerenga kunena kuti iye ananena kwa iwo kuti chifukwa chakuuma mtima kwanu Mose anakulolezani kuchotsa mkazi, koma pachiyambi sikunali motere ayi. Iwo akugwiritsa ntchito mawu onena kuti Mose anawalamulira, koma Yesu akunena kuti Mose anawalola chifukwa chakuuma mtima. Nthawi zina ndithu zimachitika unena kuti mwana timamuuza kuti pakhomo iweyo uzibwera 6 koloko uzikhala kuti wafika, koma mwana uja nthawi zina samva. Umakhala iweyo kumulangiza samva, ndiye nthawi zina umangonena kuti mwana iwe chimene chidzakuchitikira nchomwecho kayenda usiku,
kodi munthu amene wamulamulira ndiye kuti sunamulamulire, koma chifukwa chakuumitsa mtima kwake ndiye kuti wangomuza kuti poti ndi chimene iweyo umafuna kuti uzipanga zimenezo tiye zikhale momwemo, chimene udzachionecho ndiye kuti ndi chomwecho. Ndi zimene tikuonanso Ambuye Yesu akufotokoza pamenepa. Ndiye kuti Mose anangolola koma sikuti anawalamulira ayi. Iwo chifukwa chakumuwumiriza Mose angakhale mkazi wa chilamulo cha Mulungu, koma kuti anangolola chifukwa iwo ankapitiriza kumuvutitsa Mose, koma kuti sizinali motero ayi pachiyambiko. Mu vesi ya 9 anafotokoza kunena kuti chani? Vesi ya 9. Yeah. Ndipo ine ndinena kwa inu amene aliyense akaletsa mkazi wake wosakhala chifukwa chachigololo nadzakwatira wina achite chigololo. Okay, zimukwambiri pamene bwana fotokozapo kale aphunzitsira amene aphunzitsa akuti ndipo Yesu anafotokoza kunena kuti indetu ndinena kwa inu kuti aliyense amene akachotsa mkazi wake osakhala chifukwa cha chigololo ameneyo ngati akakwatira wina akuchitanso chigololo. Chigololo mene tikuonera pa vesi imeneyi ndi chochita, osati chigololo chomunamizira kapena choganizira, koma kunena kuti chigololo chimenecho munthu ngati akachita chigololo munthu ameneyo ndiye kuti munthu winayo wamasuka, mene akufotokoza pa vesi imeneyi. Ndipo akunenetsa kuti ndinena kwa inu aliyense amene akachotsa mkazi wake osakhala chifukwa cha chigololo nakakwatira wina, munthu ameneyo ndiye achita chigololo. Ndipo Baibulo nthawi zambiri limatitsimikizira kunena kuti pali munthu wina amene amakhala kuti walakwitsa, munthu wina amakhala kuti sanalakwitse. Ndiye munthu wolakwitsayo amene wachita chigololoyo ndiye kuti pa vesi imeneyi zikuzoneza kuti munthu ameneyo ndiye kuti alibenso mwayi woti angakwatirenso ayi, chifukwa choti iyeyo ndi amene wachita chani? Wachita chigololo. Koma munthu amene sanachite chigololo, tilekezere kuti mwamuna ndi mkazi ndi banja ndithu, ndiye mwamuna wakwatira mkazi wina, ndiye kuti mwamunayu mmene wakwatira mkazi wina akupanga chigololo. Mkazi ameneyo ali ndi ufulu woti angathe kukwatiwanso wina kwina posachimwa. Koma mwamunayu mmene wachitira chigololo ndiye kuti mkazi uja wamasuka, angathe kuchoka pa banja lija. Koma nthawi zina zimachitika kunena kuti mwamuna wachita chigololo kwambanayi abwino ndithu amene amanena kuti ineyo angakhale mwamuna wanga wachita chigololo koma panopa singachoke, chifukwa ineyo ndine mkazi woyamba, ndakwezedwa udindo. Kulibe nkhani yokwezedwa udindo pa nkhani ya banja ayi. Mulungu ananena kuti mwamuna mmodzi komanso mkazi ngati mmodzi. Ndipo ngati iweyo ulolera unena kuti ineyo ndikhala mkazi woyamba, zimenezo siza m'malemba. M'malemba mulibe mkazi woyamba, mu malemba muli mwamuna mmodzi ndi mkazi mmodzi. Ngati iweyo panga kukhala wayamba kudzitchula kuti ineyo ndine mkazi woyamba, ndiye kuti banja limenelo silolondola pamaso pa Mulungu ayi, ndiye kuti pamenepo palowa chisokonezo. Ndiye banja chifukwa chimodzi chimene Mulungu analamulira kuti banja lithe ndicho chigololo. Kodi Mulungu amaona bwanji tchimo lina lililonse? Mulungu poliona tchimo lina lililonse amachiona kuti ndi chinthu chonyasa. Mulungu amaliona kuti tchimo lililonse ndithu ndi chinthu chonyasa, sichofunika kuti munthu achiyandikire. Tiye tione pa 2 Petro chapter 2 verse yake ya 22. 2 Petro chapter 2 verse yake ya 22. 2 Petro chapter 2 verse yake ya 22. Verse 22. Tikali ndipakulankhula motere. Chidawachitikira iwo monga mwa mwambiwo woona uja. Galu wabwerera ku masanzi yake, ndi nkhumba inasembayi yabwerera kuwugulira mtope. Zikomo kwambiri. Apa pati kamawerenga vesi imeneyi ikusonyeza za munthu amene anali munthu wochimwa ndiye wasambitsidwa, kenako kubwereranso kunyasi zake ku machimo ake. Akuti Mulungu mmene amamuonera munthu uja amamuona ngati nkhumba yosamba, koma ikubwerera kuchani? Kumatope.
komanso amaonanso ngati galu oti wadyaidya kenako nkusaza kenako nkukadyaso ziti masazi ake aja. Choncho ngati Mulungu amaona munthu wotereyo amene wachita tchimo lina lililonse amamuona motere, mukutanthauza kunena kuti ngati mkazi wamuona kunena kuti mwamuna wake wachita mitala, ndiye kuti mkazi azimuonanso kuti mwamunayo wachita chonyasa. Kodi chonyasa timayanjana nacho? Kodi alipo amayanjana ndi chonyasa apa ngati? Palibe amene amayanjana ndi chonyasa. Ndiye ngati mkazi wapanga chisankho kuti okay chabwino ine ndiziyanjana nacho chonyasachi, kodi mpingo munthu wotereyo tiyanjane naye? Sitingayanjane naye ayi. Chifukwa chonena kuti ndiye kuti munthu yakuona tchimo mmene Mulungu sakulionera. Mulungu amaliona tchimo kuti ndi chinthu chonyasa. Ndiye mkazi woyambayo ngati mkaziyo ngati mwamuna wake wachita chigololo, ndiye kuti mkaziyo azionanso chimodzimodzi unena kuti mwamuna wangayu wapanga chigololo ndipo wapanga chinthu chonyasa, ineyo sitikuyenera kuyanjana naye. Koma ngati mkazi yakunena kuti ineyo ndiziyanjana nayebe, kutanthauza kunena kuti akuwukira Mulungu. Chifukwa Mulungu akuona kuti tchimo lija ndi chonyasa ndithu. Koma iye wasankha kunena kuti chimene Mulungu akuchiona kuti nchonyasa kwa ineyo ndi chabwino. Ndiye kuti munthu ameneyo, Mkhristu ameneyo, kaya amazitcha kuti mkazi woyamba sitingayanjane naye monga mpingo. Nthawi zina pakhala mafunso wochuluka kunena kuti nanga mkazi woyamba wachimwa chani? Pokhala kuti iyeyo sanalakwe, nanga wachita chigololo ndi iyeyo. Chigololo sanachite ndi iyeyo, koma zimayenera kuti tonse tiziona tchimo chimodzimodzi. Ngati Mulungu amaliona tchimo kuti nchonyasa, ndiye kuti mkazi yonso amaona kuona mwamuna wake ngati wachita tchimo la chigololo, ndiye kuti amayeneranso kuliona kuti akuchita chinthu chonyasa ndithu. Sikuti amayenera kumasangalala naye ayi. Ngati iye akukhalabe naye pamodzi ndiye kuti akusangalala naye. Koma iye akachoka ndiye kuti akuonesa kuti zinthu zija zikumunyasa. Kotero kuti ndi zimene malemba amanena kunena kuti iye ngati achoka ndi ufulu woti akakwatire. Chifukwa ndiye kuti wamasuka. Chifukwa mwamuna uja wachita chani? Wachita tchimo la chigololo. Komanso chinthu china pamene tikuona pa nkhani imene yonena kuti anthu ena pamene timasautsika unena kuti kodi mkazi woyambayo ndiye kuti vuto lake ndi chani? Nthawi zambiri chimene chimachitika vuto lalikulu kwambiri anaphunzitsapo m'bale wanga ndi nkhani ya chikhalidwe. Kunoko ku Malawi tikamaona za anthu akakhala unena kuti mwamuna ali ndi akazi awiri sitiona vuto malingana ndi chikhalidwe chathu. Koma Mulungu saziona choncho ayi. Komanso angakhale mayiko anzathu saziona choncho ayi. Amaziona mmene Mulungu amazitani? Amazionera ndithu. Ndiye nthawi zambiri anthu ena amaphunzitsa unena kuti mkazi woyambayo alibe vuto atha kumapemphera. Chifukwa iyeyo amakhala ndi mtima wokhululuka. Akuti mkazi ndi munthu wabwino kwambiri. Mkazi ungathe kumuchimwira, kaya muchimwira ka 7 tsiku limodzi, amatha kukhululuka ndipo alibe nazo vuto. Kotero kuti iye akamakhala ndi mwamuna onena kuti ali ndi mkazi wachiwiri, iye akuti iye alibe nazo vuto. Kodi alongo zimene zimakhala zoona. Kuti mukamapita ku chalichi mukamapemphera mumakhala kuti zonse zili bwino pamene mmaona unena kuti mwamuna wanu akalowa mnyumba ya munthu wina. Ngati ino zimakusangalatsa ndiye kuti tikudabweni mmutumo kuti sizili bwino ayi. Koma tonse tikumayenera kuona kumanyasidwa nazo zimene mwamuna wathu akuchita, ndipo ngati chikutinyasa ndiye kuti ife tikuyenera kuchoka. Ndimapereka chitsanzo ichi. Abale kunoka manena kuti ife ndi chikhalidwe chathu. Ndiye manena kuti kodi zitakhala unena kuti mwamuna nayenso poti kunoko kwathu kuno kutukhala kuno ndi kuchichewa. Amuna amapita kwawo kukakhala kwawo kwa mkazi. Ndiye mkazi uja amange nyumba. Anene kuti ndi ukwatira chiwiri. Ndiye kuti pakhale amuna awiri iye akhale yekha. Ndiye tsiku lina muzimuona mkazi uja ukalowa mu nyumba iyo. Tsiku linaso akalowa mu nyumba iyo. Kodi abale ife tingakhululuke? Kodi zingatisangalatse? Ngati timaona kuti nzosasangalatsa ndiye kuti mkazi yonse sizimusangalatsa. Ndiye tisamana mizire unena kuti akazi wande kuti ndiye kuti zili bwino ayi. Sizili choncho ayi. Mmene ife timanyasidwira nazo akaziso nawonso amava chimodzimodzi. Ndipo tonse timaliona tchimo mofanana. Tonse ndife anthu ndithu. Tonse timamva kupweteka. Ngati timaona akaziwa amamva kupweteka, ifeyo amuna tikanakwatira mitala ndi chimodzimodzinso tizionanso chimodzimodzi unena kuti akazi waso zimanyasa monga ifeyo zimatinyasira.
Ndiye samaone kuti akaziwa apoti amakhululuka ngati kukhululuka kaya kangati zimenezo ndithu ndizabodza ndithu. Choncho chimene tikutsimikiza chonena kuti pamene tonse tikuliona chimo chimodzimodzi, inunso azimayi, inunso alongo, muzilionanso chimo kuti ndi chinthu chonyasa, ndipo simukuyenera kuyanjana ndi mwamuna amene wakwatira mkazi wina. Ngati mukuyanjana naye mwamuna uja, ndiye kuti mukuwukira chiganizo cha Mulungu. Ndipo ngati mukuwukira chiganizo cha Mulungu, ndiye kuti mukuwukiranso chiganizo cha mpingo. Ndipo mpingo sudzayanjana ndi anthu onse akuwukira chilamulo cha Mulungu. Ndipo nzosatheka kuti mu mpingo tiwasungebe akazi oyambawo. Ngati tiwasunga, ngati sanachoke ku banja limenelo, ndiye kuti tikuphwanya lamulo la Mulungu, sitiona chimo chimodzimodzi mmene Mulungu amalionera. Nchofunika kunena kuti akazi inu amene mukuona kuti amuna anu anakwatira m'mitala, muchoke munamasuka. Koma ngati mukukhalabe pompo, ndiye kuti mukuphwanya lamulo limeneli la Mulungu. Kuchipangano chakale Mulungu anafotokozapo za nkhani za munthu wochita chigololo. Tione mu Levitico chapter 20 verse ya 10. Levitico chapter 20 verse yake ya 10. Levitico chapter 20 verse yake ya 10. Mu verse yake ya 10. Pamene pandikali ndibakulangula motere. Munthu amachita chigololo ndi mkazi wamwini, popeza wachita chigololo ndi mkazi wa mnansi wake, awaphe ndithu. Zikomo kwambiri. Mwamuna ndi mkazi wonse awiri. Zikomo kwa basi. Akufotokoza unena kuti kuchipangano chakale zinazonena kuti munthu akachita chigololo amayenera kuti aphedwe ndithu. Ndimene lamulo linali ndithu. Kuti aliyense wochita chigololo amayenera ndithu aphedwe. Ndiye ifenso tizitengere chimodzimodzi, ife sitipha. Sikuti tidzipha ayi wochita chigololo. Koma chimene tikufuna tione apa nchonena kuti inuyo mwamuna wanu akachita chigololo, muzidziwa unena kuti ameneyo ndiye kuti wafa ndithu. Wafa ku uzimu, muzichitenga kuti munthu ameneyo ndiye kuti palibepo. Inuyo mwamasuka mukuyenera kukwatira munthu wina, osati mukhale ndi amene uja. Kodi mmakhala ndi munthu wakufa, timakhala ndi munthu wamoyo. Ndiye ngati mwamunayo wachita chigololo, malingana ndi chipangano chakale akuti akapanga chigololo awiriyo, tilekezere kuti ndi mkazi woyamba ndi wachiwiriyo, ndiye kuti onsewa amayenera kuti aphedwe ndithu. Ndiye tilekezere kuti alongonu inu amene mmadzitsa kuti ndife akazi oyamba, kukanakhala kuti kuchipangano chakale, ndiye kuti amene mukakangira unena kuti ine ndikhalabe panopo chifukwa choti ndine mkazi woyamba, koma mwamuna wanu palibepo, ataphedwa ndithu. Kwani mmene zinalili kuchipangano chakale. Ndiye chimene tikuona pamene pachonena kuti sizoyenera, siza umunthu kunena kuti muzidzitama unena kuti ineyo ndine mkazi woyamba. Sitikwezana maudindo pabanja ngati kuti nkuntchito ayi. Zimenezo zitheretu. Ngati tilipo m'mipingomo tiusunga anthu amene amadzitama kunena kuti ine ndine mkazi woyamba, zimenezo ndiye kuti angakhale mpingo umenewo ngati umayanjana ndi anthu oterewo tiuchita nawo zinthu pamodzi, ndiye kuti tikusemphana ndi chifuniro ndithu cha Mulungu. Sitikuliona chimo chimodzimodzi mmene Mulungu amalionera. Ndiye apa tikuona kuti timafotokoza pa za chifukwa chimene chimodzi chimene Mulungu ananena kunena kuti chimene chibanja lichokutha ndiye ndi chigololo. Koma tikutsimikiza kunena kuti tisamasunge anthu amene amasangalala nawo anthu ochita chigololo. Ndipo ngati pali akazi oyamba pamakhalabe pabanja pomwepo pamene mwamuna anachita chigololo, ndiye kuti anthu amene amasangalala nawo kuti mwamuna azichita chigololo. Chifukwa ngati iwo amatsutsana nazo, bweza atachoka pamalo pamenepo ndithu. Ngati ife timayanjana nawo anthu amenewo, ndiye kuti nafeso timasangalala nazo kuti eya wabwino uyu chifukwa amayanjana ndi anthu achani, anthu achigololo aja. Sizoyenera zimenezo kuti mu mpingo tizikhala nawo anthu oterewo. Nthawi zinaso pamene tikuona kuti chimene Mulungu anafotokoza za chinthu chimene chingathetse banja, tikuona chinthu chimodzi chokha, chigololo chokha. Koma pale anthu ena amakhulupirira unena kuti pali zifukwa zambiri zimene zingapangitse kuti banja ndithu lithe. Anthu ena amalankhulapo unena kuti Paulo anafotokozapo chinthu china chimene chingapangitse kuti
banja ndithu lithe. Tiwerenge m'buku la 1 Korinto chapter 7 verse yake ya 15. 1 Korinto chapter 7 verse yake ya 15. Yeah. Tikali ndipo akulankhula kotere. Koma ngati wosakhulupirirayo achoke. Milandore samangidwa ukapolo m'baleyo kapena mlongoyo. Koma Mulungu watiyitana ife mumtendere. Okay, zikomo kwambiri. Anthu ena akamawerenga vesi imeneyi amaganiza kunena kuti ndiye kuti Paulo anafotokoza chinthu china chimene chili choyenera kuti banja lithe. Amafotokoza kunena kuti pakuti Bible anena kuti ngati wosakhulupirirayo afuna achoke ndiye kuti achoke. Munthu alibe mlandu pa nkhani yotere ndiye amatanthauza kunena kuti ndiye kuti aliso ndi ufulu woti angakwatirenso ngati munthu wakwatirana ndi munthu kapena mkazi wosakhulupirira. Koma vesi chimene utanthauza kunena kuti zimachitika ndithu tilipo mwina panopa tinakwatira anthu amene sali akhristu. Kuchipangano chakale ankaletsa kuti sizoyenera kuti zitero. Koma pakali pano sikuti pali lamulo lapoyera unena kuti munthu sokuyenera kukwatira munthu wakudya ayi. Koma pali bwino kwambiri kuti munthu ukwatire mkhristu. Koma popa kuti nthawi zina zimachitika kuti munthu iweyo wakwatira munthu amene sali mkhristu. Koma kunena kuti malingana ndi dongosolo la Mulungu ukakwatira munthu amene sali mkhristu iye wasankha kunena kuti ndikufuna kuchoka. Akukuvutitsa kunena kuti ineyo sindikhala pa banja limeneli. Akuti munthu ameneyo ngati afuna kutero atani achoke ndithu. Iweyo suli omangika. Chimene akutanthauza kuti pali nthawi zina zimene munthu umafunika kusankha pakati pa mkazi wako kapena khristu. Pali nyengo zina ndithu zimafunika kuti tisankhe pakati pa khristu komanso mzake wathu wa banja. Zimachitika mzathu wa banja amapanga ziganizo zina zonena kuti zili zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu. Ndiye amanena kuti usankhepo pakati pa ine kapena Yesu Khristu. Usankhapo ndani? Ndi anthu ambiri zimachitika kunena kuti timasankha mkazi kusiya ndani, kusiya Yesu Khristu. Ndiye pale mbali limene akunena kuti kuli bwino kuti iweyo usankhe Yesu Khristu. Mkaziyo ngati akufuna kuchoka achoke. Koma sakutanthauza kunena kuti akachoka ndiye kuti iweyo khala ndi ufulu wokwatiranso. Ayi. Lemba limene sikufotokoza zimenezo ayi. Koma ngati mkazi uja wasankha kunena kuti ineyo poti ndasankha kuti ndithawe pa banjali atha kuthawa ndithu. Koma sisi kupereka ufulu wonena kuti ndiye kuti niyo muli ndi ufulu wokwatiranso. Nkhani yake si imeneyi ayi. Chifukwa chimene Baibulo linafotokoza kunena kuti ichi chinthu choyenera choti banja litha kutha ndipo munthu angathe kukhala ndi mwayi wokwatiranso ndiye ndi chimodzi chokha basi. Ndi chimene anafotokoza Mateyu chapter 19 verse 9 ija unena kuti chifukwa cha chigololo basi. Koma kaya mkazi wako nthawi zina unamupeza akutenga mankhwala akuthira mu chakudya unamupezerera banja lithe ngati banja silingathe ayi. Kaya iweyo unadzuka unena kuti unamugwira watenga mpeni kuti akufuna kukubaye ndiye unena kuti basi chifukwa chakwanira malingana ndi malemba sakunena zimenezo ayi. Kaya waona kuti mwamuna mkazi ameneyo kaya saphika zakudya zabwino unena kuti mkaziyo achoke malemba sakunena zimenezo ayi. Kaya chifukwa chilichonse chimene inuyo mungaganize malemba sakufotokoza zimenezo. Koma chifukwa chimodzi cha chigololo chokha ndi chimene Bible ifotokoza kuti chifukwa ichi chokhachi ndiye kuti ndi chifukwa choyenera choti banja ndithu likuyenera kutha. Pali anthu ena amafotokoza unena kuti pali zifukwa zina zimene zimachitika nthawi zina munthu anakhala mwina poyamba sanali mkhristu ndipo khala kuti sanali mkhristu wakwatira ndithu akazi ndithu angapo kenako anawasiya posakhala kuti iyeyo sanali mkhristu. Koma tsopano munthu ameneyu wakhala mkhristu kaya ali ndi mkazi kaya wachitatu. Ndiye anthu ena amaphunzitsa unena kuti Mulungu poti amakhululukira poti ubatizo umachotsa machimo ndiye kuti angakhale machimo onse amene munthu anachita mbuyo muja ndiye kuti machimo onse aja anakhululukidwa.
ndizo anthu ena amaphunzitsa. Koma tikamaona angakhale ku chipangano chakale nkhani ya banja sikuti inapatsidwa kwa mukhristu ayi, inapatsidwa kwa munthu osati mukhristu. Tiwerengepo buku limodzi makamaka ku chipangano chakale, makamaka tikamawerenga mu Genesis chapter 39 verse yake ya 8. Genesis chapter 39 verse yake ya 8. Genesis chapter 38 verse yake ya 39. Genesis chapter 38. Genesis chapter 39 verse yake ya 8. Genesis chapter 39 verse yake ya 8 ndikati ndikuakula motere. Yeah. Koma iye anakana nali kwa mkazi wa mbuye wake. Taonani mbuye wanga sadziwa chimene chili ndine nyumbamo. Ndipo anayika zake zonse manja anga. Mulibe wina nyumba wamkulu ndine. Ndipo sana ndikanisa ine kanthu, koma iwe chifukwa uli mkazi wake, nanga ndikachita choyipa chachikulu ichi bwanji ndikuchimwira Mulungu. Okay, zikomo kwambiri. Tikamawerenga verse imene timawerenga za mnyamata dzina lake Yosefe. Tikamawerenga za mnyamata ameneyo akuti nthawi imeneyi anali atagulitsidwa ali ku Igupto, anali mnyumba ya Farao. Ndipo mnyumba ya Farao tikuona unena kuti mnyamata ameneyi anapatsidwa ulamuliro wakuti wa zinthu zina zilizonse zimene zinali mnyumba imeneyi ya Potifara. Koma akuti mu nyumba imeneyi ya Potifara akuti chimene chinachitika nchonena kuti sanapatsidwe ulamuliro pa mkazi wa Potifara. Chimene chinachitika pamene mkazi wa Potifara ankafuna unena kuti agone naye, ndipo ankamuumiriza Yosefe. Ndipo Yosefe posakhala unena kuti tikamaona nkhani imene Yosefe sikuti anali mukhristu ayi, koma kuti anadziwa lamulo la Mulungu, ndipo analankhula mawu unena kuti nanga ndikachita choyipa chachikulu ichi bwanji ndikuchimwira Mulungu. Yosefe sikuti anali mukhristu, koma angakhale sanali mukhristu ankadziwa lamulo. Anthu ambiri timanena kuti ine nthawi imeneyo sindinali mkhristu, ndiye kuti pokhala sindinali mkhristu ndiye kuti machimo onse ameneyo ndiye kuti Mulungu anakhululuka, poti zinachitika nthawi yakusadziwa. Nkhani sili motero mwayi. Yosefe apationa kunena kuti akuzindikira unena kuti kugona ndi mkazi wa wina angakhale sanali mukhristu ankaona kuti akuchimwira ndani? Akuchimwira Mulungu. Ndiye kuti palibe munthu anganene kuti ine nthawi imeneyo sindinali mkhristu. Lamulo la banja linaperekedwa kwa munthu osati kwa mkhristu, linali kuchiyambi. Ndiye palibe munthu anganamizire unena kuti ine nthawi imeneyo ndinachita zimenezi mwakusadziwa. Ayi, ngati ufuna uchite bwino ndiye kuti ubwerere ku mkazi wako wakale woyambayo, ndiye kuti ufuna ubwerere kumeneko, osati kachita mwakusadziwa. Ayi, Yosefe pamenepa anazindikira unena kuti angakhale ndine munthu sine mukhristu, koma ankadziwa ndithu lamulo la Mulungu. Kodi timadziwa unena kuti kukwatira nkwabwino chifukwa choti ndife akhristu? Timadziwa kuti ife tikwatire kapena timafuna chikhumbo, timakhala ndi chikhumbo chokwatira chifukwa chonena kuti ndife akhristu ngati? Ayi, munthu aliyense angakhale mukhristu angakhale amene si mukhristu amafuna ndithu kukwatira. Kodi lamulo lonena kuti akwatire analitenga kuti? Mulungu anatika ifeyo chikumbumtima chidziwitso china chake ndithu malingana ndi chikhalidwe chathu kuti tikuyenera ndithu kukwatira ndithu. Pokwatirapo ndiye kuti timayenera kuti ndithu tidziwe kuti popeza kuti ineyo ndine mmodzi ndikuyeneranso kupeza ndithu mkazi mmodzi osati akazi angapo. Ayi, ndiye si excuse yonena kuti pokhala ineyo sinali mukhristu ndiye panopa ndine mukhristu ndiye kuti zambuyo muja zijazi ndiye kuti ayi, zimenezo Mulungu saona choncho. Ayi, lamulo la banja likupita kwa onse, kwa mukhristu komanso munthu wakunja. Ndipo tonsefe tikuyenera kumvera lamulo la Mulungu pa nkhani ya banja, kunena kuti nkhani imene ingapangise kuti banja lithe ndi chigololo chokha. Ngati pali china chimene niyo munapeza kuti ichi ndicho chifukwa choyenera kuti banja lithe, popeza munali kunja kwa mpingo,
ndiye kuti munapeza chinthu china chimene chili cholakwika. Nkhani yonena kuti ndithu pafunika kuti kulapa pamenepo. Tiwerenge Machitidwe chapter 17 verse yake ya 30. Machitidwe chapter 17 verse yake ya 30. Machitidwe chapter 17 ndimeke ya 30. Akulankhula kuti nthawi zakusadziwako tsono Mulungu analekerera, koma tsopano ali kulamulira anthu onse ponseponse atembenuke mtima. Akuti inalipo ndithu nthawi yakusadziwa imene ya chipangano chakale Mulungu ndithu amalekerera ndithu. Anthu ena ankaumitsa ndithu mitima unena kuti ineyo sindikakhale ndi mmodzi ayi mkazi, ndikhala ndithu ndi akazi angapo. Akuti Mulungu angakhale anayezera muno kuwala kumawuza anthu aja, koma chifukwa chakuma mtima kwawo anangoti poti mwafuna kuti zitero tiyeni zitero. Koma kuti pano pakufuna kuti munthu wina aliyense akuti atembenuke mtima. Konse akulamulira unena kuti tembenuke mtima. Kutembenuka mtima pa nkhani ya banja ndiko kutani? Ndiko kuchokamo muchigololocho. Sunganene kuti ineyo ndatembenuka mtima ndasiya ubatizo uja usambitsa machimo onse, koma pamene iwe uchitabe machimo achigololo ayi. Kumene kunde kuti iwe sungatembenuke mtima ayi. Tonse amene tikukhala ndi akazi amene sitinachoke nawo pamphala, kaya poti sunali mkhristu nthawi imeneyo, koma iweyo ndithu kuyenera kuti kutembenuka mtima. Lamulo limene lakutembenuka mtima likupitanso angakhale kwa iwe. Palinso anthu ena amakhulupirira unena kuti pakali pano pakuti boma likulamulira kunena kuti munthu nthawi zina atha kuthetsa banja limene litha kukathera pa khoti. Ndiye khoti likathetsa banja ndiye kuti zonse zili bwino. Lamulo la Mulungu sili kunena kuti khoti likathetse banja ayi. Chimene Mulungu wachilumikiza pamodzi, wachiyika pamodzi, pasakhale munthu wolekanitsa ayi. Palinso anthu ena amanena kuti koma kungoti simukumvetsetsa zimene ndinakumana nazo ine mu mkazi wanga wakale. Mkazi ameneyo anali wovuta inu. Angakhale mafumu a nthawi imeneyo anamvetsetsa, makolo anga anamvetsetsa, kaya anthu andani kaya anamvetsetsa. Koma nkhani yonena kuti kaya ameneyo anamvetsetsa motani, koma nkhani yonena kuti mulape ndithu. Kulibe zonena kuti kaya ndani anamvetsetsa ayi. Kaya anakumverani chisoni makolo anu, kaya ni ndani unena kuti koma mwana wanga wavutika musiye mkazi ukwatira wina. Nthawi zina anthu ena amatimvera chisoni, koma chisoni chimenecho sikuti chitithandiza ayi. Zimenezo sikuti Mulungu akazimvetsetsanso ayi. Mulungu akamvetsetsa pokapoka unasiya mkazi chifukwa cha chigololo, pamenepo Mulungu akamvetsetsa. Koma zifukwa zina zonse zimene tingapereke, kaya nkaphika yosapsa, kaya nkakodzapo gona, kaya nkatani, zifukwa zimenezo Mulungu sakamvetsetsapo. Ndipo ngati mukufuna kumvetsetsa mumvetsetse ndinu unena kuti mukufunika ndithu kuti mulape. Anthu ena amawerenga buku la Miyambo chapter 14 verse ya 1. Amakhulupirira unena kuti verse imeneyi imaperekanso chifukwa china chabwino kuti banja lithe. Tiwerenge pa Miyambo chapter 14 verse yake ya 1. Miyambo 14 verse yake ya 1. Miyambo chapter 14 verse yake ya 1. Yeah. Pali mawu awa. Mkazi wanzeru amanga banja lake, koma wopusa alimasula ndi manja ake. Zikomo kwambiri. Anthu ena akamawerenga verse imene amaonanena kuti apaso apatapezapo mwayi wonena kuti ndiye kuti munthu atha kuthetsa mkazi, atha kuthetsa banja chifukwa ngati mkazi ali wopanda nzeru. Chifukwa verse unena kuti mkazi yense wanzeru apanga banja lake, koma wopusa alipasula ndi manja ake. Ndiye nthawi zina mkazi amalakwitsa, then umanena kuti wapasula yekha ndi manja ake. Simwaona abale, wapasula yekha tuyo. Simwaona inuwe mwaona mwadzionera nokha uyu wapasula. Palinso choti tikambiranenso apa ngati nthawi zina timanena zimenezo. Koma nkhani ili apa siya banja limene tikunena ayi. Akunena kuti mkazi wanzeru amene akugwiritsa ntchito zeru pokhala ndi ana ake ndi banja lake, akuti nyumba yake ija imakhala ndithu yaulemu, imakhala ndithu yomangika. Koma ngati mkazi akulongolola nyumba, mkazi ndi wotukwana,
ana akewo amaphunziranso zotukwana, ndiye kuti nyumba ija imakhala ndithu yopasuka. Chifukwa chani? Mkazi uja ndiye kuti akupanga zinthu zimene zili zoti akuphunzitsa ana ake aja chikhalidwe choyipa. Ndiye chifukwa chake akunena kuti mkazi wa nzeru amanga banja lake. Amamanga banja lake bwanji? Pa chikhalidwe chake. Amatha kuphunzitsa ana ake m'banja muja nzeru zabwino, komanso nthawi zina angathe kuphunzitsa banja lake lija kapena nyumba yake nzeru zolakwika, ndipo ana ake atha kuphunzira nzeru zoyipa kupyolera mwa mkazi uja. Chimodzimodzinso munthu wa bambo. Ndiye chifukwa chimenechi sichikupereka kunena kuti ndiye kuti pali ufulu wina onena kuti ngati mkaziyu ndi opusa ndiye kuti banja lithe. Nkhani si imene yayi. Chimodzi chokha chifukwa chimene anapereka kunena kuti banja lithe ndiye ndi chigololo. Zina zonse zimene ifeyo tingaganizire kunena kuti banja lithe, zimenezo ndi zosemphana ndithu ndi malemba. Anthu ena amaphunzitsa kunena kuti nthawi zina nditho kusankha kunena kuti ndingomusiya mkaziyu chifukwa chonena kuti sindikumufunanso. Ndikamusiya mkaziyu ndiye kuti ineyo sindidzakwatiranso. Ndipo anthu ena pa zifukwa zimenezi ndimaona kuti zimachitika kuti amathawa azikazi awo nkupita mwina kunyanja kumakakhala okha kumeneko kopanda mkazi wawo. Ena amachoka kuno nkuthawa nkupita ku South Africa umangokhala okha kumeneko. Ineyo ndapanga chisankho kuti sindidzakwatiranso kapena sindidzakwatiwanso. Nkhani ya banja, iweyo ukalowa mbanja kulibe zonena kuti usankhe unena kuti ineyo ndasankha unena kuti ndikhale pachani, ndikhale pandekhayi. Ngati iweyo walowamo mu contract imeneyi ndi for better for worse, kaya zivute kaya zitani, banja likuyenera kuti ndithu likhalepo ndithu. Osawathawa mavuto tili nawo wayi. Tiye tikhale nawo mavuto ndithu amenewo. Tiye tisapeze njira, tisanene kuti ndipeza njira yoti ndingothawapo ndingolithawa banja limenelo. Ankazi amene amandivuta kwambiri ndikusiya iwe. Nkhani sili modelo ayi. Pachiyambi Mulungu anapanga anthu kuti akhale mbanja moyo wawo wonse. Maubale ena onse amatha. Koma nkhani ya banja kutha kwake ndiye kuti mchigololo kapena wina wamwalira. Ndinkadutsa paina pake mu mitundu momwe analemba kuti timakhoma mapoto olimba ngati mabanja akale. Kaena munawerengapo kati. Akuti ifeyo pano timakhoma mapoto olimba kwambiri ngati mabanja akale. Kutanthauza kunena kuti mabanja akale ndiye kuti anali olimba. Anali olimba bwanji? Anthu ankaopa Mulungu. Ndiye tikamaona unena kuti tiye tifune mu njira zakale kuti tikayende mmenemo. Tikuyenera ifeyo makamaka tiphunzire bwino pa nkhani ya banja imeneyi. Ndipo mmene taphunzira chimene chingapangitse kuti banja lithe, taona kuti ndi chigololo chokha. Ngati pali anthu ena tinathetsa banja osakhala chifukwa cha chigololo, tidziwe kuti tikuchimwa, tikapsa ngati tilipo pano. Sindikunyengererani ayi. Ngati tikuona kuti tikudziwa nena kuti tili mbanja limenelo koma banja limenelo silolondola, tikapsa. Koma chofunika tiye tilape, tiye tichokemo, tiye tipotoloke mbanja limeneli. Ifeyo akazi amene timadzita maunena kuti ifeyo anatikweza udindo ndife akazi oyamba. Ngati mukakhalabe konkuja inuyo ndi wakumoto basi. Tiye tipotolokeko, tiye tichoke, tiye tilape. Koma ngati paliso mpingo wina umasangalala nazo unena kuti tufuna chigulu cha wanthu. Chifukwa mipingo ina ilipo unena kuti ngati akazi oyambawo onse angachoke ndiye kuti mpingo okhala wopanda kanthu. Timaganiza chonena kuti nanga anthu onsewa akachoka ndiye kuti nanga tikhala ndi ndani. Vuto limeneli lisatipangitse unena kuti ifeyo tisiye kuchita chifuniro cha Mulungu ayi. Mulungu sakusangalala ndi chigulu cha wanthu, koma akungosangalala ndi kolite. Anthu amene ali mu mpingo osati chigulu cha wanthu ayi. Mulungu angathe kusangalala kupulumutsa anthu awiri okhawo amene ali omvera chilamulo cha Mulungu. Usiyana ndi kupulumutsa kusiyana ndi kukhala chigulu cha anthu koma chosapera chilamulo ndithu cha Mulungu. Tiye tonsefe ndithu tisunge lamulo la Mulungu. Lamulo la banja, mwamuna mmodzi, mkazi mmodzi. Amenewa ndi amene amapanga thupi limodzi. Akazi atatu, mwamuna mmodzi sapanga thupi limodzi. Zikangopanga zimenezo limenelonso si banja malingana ndi chilamulo cha Mulungu.
zimenezo mulungu amangoziona kuti ndi masanje chabe zachigololo basi. Mulungu amafuna kunena kuti mkazi mmodzi mwamuna mmodzi, zina zonsezo siziwerengedwa ngati banja. Kwa mulungu kulibe unena kuti mitala mulibemo. Kwa mulungu saziwerengera zimenezo. Kulibe zonena kuti ndine mkazi woyamba. Ena nonseno ngati mmalimbikitsa unena kuti akazi woyamba tiziyanjana nawo. Amene mmalimbikitsa kuti atikhala nawobe, mudziwe kunena kuti mukulimbikitsa chinthu chimene mulungu sachilimbikitsa, ndipo mukapsha ndithu ngati simulapa. Koma pafunika kuti mutembenuke mtima ndithu. Ndikudziwa kunena kuti anthu ena zimachitika kunena kuti ndife akhristu, koma ndithu tili mabanja ena amene ali olakwika. Ngati tili mabanja olakwika, mulungu anapereka lamulo limene lonena kuti titembenuke mulape, ndipo pafunika kuti tichokeko. Pamene patsogolo pathu pabwera woyimbitsa nyimbo amene adzayimbitsa nyimbo ndithu yamayitanidwe, tonse amene tisitili mabanja olongosoka angakhale ndikudziwa kunena kuti sitingayime chifukwa ndakhala ngati ndanenaye ndakunenani. Komabe poti ndi chifuniro cha mulungu, tiyeni ndithu tingathe kufika nthawi imeneyi kunena kuti mwina mukufuna kuti ndikuthandizeni pa zina ndi zina zokhuza banja. Mungathe kubwera kuno kutsogolo pamene nyimbo ikuyimbidwa. Pamene ena akufuna kukhala akhristu, ndi nthawinso yabwino pamene nyimbo ikuyimbidwa atha kubwera kuno kutsogolo kuti ndithu alandire chithandizo. Ndipo ndili wokonzeka kuti ndikuthandizeni pamene Ambuye akuyitana kunena kuti dzani kuno kwa inu. Mulungu wodziwa kudalitsa atidalitse tonse. Kwa iye kukhale ulemu ndi ulemerero mwa Yesu Khristu. Amen.